Isavia er ekki heimilt að halda flugvél ALC á Keflavíkurflugvelli til tryggingar fyrir 2 milljarða króna skuld WOW air. ALC þarf einungis að greiða 4% af skuldum WOW. Ráðherra neytendamála ætlar að stöðva starfsemi smálánafyrirtækja sem hún segir að brjóti lög. Hún hyggst leggja fram frumvarp sem kemur í veg fyrir að fyrirtækin geti innheimt lán sem bera ólöglegan kostnað. Loftslagsmál og framtíðarsamband Breta og Íslendinga eftir Brexit var meðal umræðuefna á fundi Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra með Theresu May forsætisráðherra Breta í morgun. Formaður Miðflokksins segir æskilegt að fara yfir EES-samninginn og hvernig hann virki fyrir Ísland. Hann segir þriðja orkupakkan fela í sér verulega eftirgjöf valds til Evrópusambandsins. Skíðagöngu garpar streyma til Ísafjarðar í árlega Fossavatnsgöngu keppni hófst í dag. Snjóleysi hefur sett strik í reikninginn. Gott kvöld. Isavia getur ekki kyrrsett flugvél ALC til tryggingar fyrir 2 milljarða króna skuld WOW air. Lögmaður ALC segir koma til greina að kvarta til eftirlitsstofnar EFTA vegna ólögmætrar ríkisaðstoðar við WOW. Hart var tekist á í Héraðsdómi Reykjanes í morgun. ALC krafðist þess að kyrrsetningu Isavia á vél fyrirtækisins sem WOW var með í leigu yrði aflétt. Isavia taldi sig hafa skýra lagaheimildir til þess að kyrrsetja vélar til tryggingar ógreiddra gjalda WOW. ALC gagnrýndi Isavia harðlega fyrir að leyfa skuldum WOW að safnast upp yfir 9 mánaða tímabil og sagði málflutning fyrirtækisins valdníðslu. Héraðsdómur hafnaði hins vegar kröfum ALC. Fljótlega fóru þó að renna á málsaðila 2 grímur og segir lögmaður ALC að úrskurðurinn komið að mörgu leiti á óvart. En niðurstaðan ekki síst áhugaverð fyrir það að dómurinn byggir á því að stöðunarréttur Isavia haldi fyrir það eitt að það er ekki búið að greiða gjöld vegna þessarar tilteknu flugvélar. Fram kemur í úrskurðinum að Isavia sé heimilt að hamla för vélarinnar frá Keflavíkurflugvelli á meðan gjöld tengd þeirri flugvél eru ógreidd, en ekki vegna annarra ógreiddra gjalda WOW vegna flugvéla í eigu þriðja aðila. Þessi útistandandi gjöld eru 87 milljónir, en að sögn Isavia á vélina standa sem trygging fyrir 2 milljarða ógreiddum gjöldum WOW. Við vorum búin að bjóða framgreiðslu á þessari upphæð og Isavia var búið að hafna því sáttu tilboði. Við töldum að það myndi duga að bjóða þessa greiðslu fram og henni yrði hafnað. Það duga greinilega ekki en það kemur þá bara væntanlega næstu skoðunar hvort að við bjóðum hann ekki bara fram aftur í ljósi þessara niðurstöðu. ALC skoðar einnig að áfrýja til Landsréttar ásamt því að kvarta til eftirlitsstofnunar EFTA. Já, það er eitt af því sem við höfum haft til skoðunar, þar að segja hvort að fyrirgreiðsla Isavia til WOW í trássi við þeirra eigin reglur og heimildir feli í sér ólögmæta ríkisaðstoð og það kemur alveg til greina að skjóta kvörtum þess efnis til eftirlitsstofnunar EFTA. Sveinbjörn Indriðason, starfandi forstjóri Isavia. Þessi dómur hlýtur að vera talsvert áfall fyrir Isavia. Hann er kannski ekki áfall því að niðurstaða úrskurðurinn er að þá leiða hérna, sem sagt, að okkar heimild til að stöðva flugvél á grundvelli ógreidda notendagjalda er staðfest. En þið getið ekki haldið þessari vél fyrir öðrum skuldum heldur en að sú vél hefur stofnað til? Sko, við erum núna með okkar lögmun, þá verðum við nú að greina þessa niðurstöðu og fara í gegnum 25 blaðsíður en þetta er ekki kannski alveg svona klíft á skorið og það eru hluti sem við erum að skoða með okkar lögmönnum sem við getum kannski ekki alveg tjáð okkur alveg á þessari stundu. En eins og manni skildist á talsmönnum Isavia áður en að þessi úrskurður féll í dag að þá tölduðu ykkur hafa sterka stöðu og byggja á öðrugri lagaheimild. Já, og við teljum það ennþá, við teljum að lagaheimildin og lagaákvæði loftfyrirlegunum sé skýrt að við höfum þessa heimild. Og sem sagt að það er alveg staðfest í þessum úrskurði, en eins og bendir á að það er ákveðin hlutir í þessum úrskurði sem að við þurfum einfallega að skoða nána með okkur lögmönnum áður en við getum einhvern veginn sem sagt, staðfest ekkur þetta sé áfellisdómur eða sem vondur dómur eða ekki. En fyrst alveg, hvernig gat Isavia lyft WOW að safna upp svona miklum skuldum? Sko, við náttúrulega þurfum kannski aðeins að horfa tilbaka að þegar WOW hérna fer að lenda í þessum sko, rekstrarerfiðleikum, kannski sem fer að bera úr sem rekstrarerfiðleikum sko, síðastliðið sumar og í aðdraganda skuldabréfaútboðsins
að það var svo komið hefur fram að það voru náttúrulega tilkomin vanskil þá þegar gagnvart Isavia og á þeim tíðapunkti að þá stöndum við kannski fram fyrir þeirri ákvörðun hvort að við eigum að beita þessari heimild eða ekki og á sama tíma að þá er Vár að vinna í fjárhagslegri endurskipulagningu sinni. Það er skuldabréfaútboðið er framundan og sem sagt á þeim tíðapunkti ef við hefum gripið inn og kyrrsett vel á þeim tíðapunkti að þá hefur það einfaldlega bara gert út af við Vár. Og svo eftir að skuldabréfaútboðinu lýkur að þá líða þarna einhverjar vikur og þá Vár aftur komið í hérna erfiðleika. Þá hefði skuldabréfaútboðið ekki skilað þeim tilætluðum árangri. Þá eru aftur komin þá stöðu að þurfa að taka þessa ákvörðun en þá kemur Icelandair að borðinu og þá líður þetta mánuð þangað að kemur niðurstöðu það mál. Svo kemur Indigo. Þannig að gegnum allt þetta ferli á meðan skuldin að safnast. Þið fundu aldrei neitt réttan punkt til þess að segja sko hingað ekki lengra. Nei, raun og veru sko það var alltaf eitthvað handað við hornið. Og Vár var eitthvað alltaf við það að klára sig. Og sem sagt okkar viðskiptilega hagsmunir bara Keflavíkurflugvallar og horfum bara engu á það að þeir snerust það að Vár myndi halda áfram að vera til. Og raun og veru svolítið áhugavert kannski maður setur þá hérna það tvista á þetta að líklega hefur sko ALC verið í nákvæmlega sömu stöðu og við. Því að þar eru töluvert mikil vanskil líka til staðar og forsvarsmenn ALC eru að taka nákvæmlega sömu ákvarðanir og við erum að gera. Þess byggt á sömu upplýsingum erum að taka inn í þessa áhættu sem er til staðar og auðvitað vitum við það að ef Vár hefði farið orðið gjaldþrota hérna á þeim tíma sem vorum að ræða þetta að máli myndi fara fyrir dómstóla og það er alltaf óvissa fyrir dómstóla. En er þetta ekki tapað fyrir núna? Ekki endilega, eins og segja, við erum að rýna sér niðurstöðu og við áttum ekki alveg á því hvað hann þýðir og við munum halda áfram að gera það og hérna, þú segir, við þurfum að klára það vinna áður en að við getum tjáð okkur. Sveinbjörn, takk fyrir að koma hingað í beina útsendingu í fréttunum en þú ætlar að vera hérna áfram og svara frekari spurningum hjá Einari Þorsteinssyni í Kastljósinu eftir. Rétt. Já, takk fyrir það. Takk. Og ráðherra neytendamála segir að koma þurfi í veg fyrir að smálána fyrirtæki haldi áfram að bjóða lán sem brjóti í bága við íslensk lög. Hún ætlar að leggja fram frumvarp í haust sem hún vonar að verði til þess að stöðva starfsemi fyrirtækjanna. Öll helstu smálána fyrirtæki landsins er í eigu eins og sama móðurfyrirtækisins sem er með höfuðstöðvar í Kaupmannahöfn. Í Kveik á þriðjudag var greint frá því að fyrirtækin veiti lán til Íslands sem brjóta í bága við íslensk lög en ekki dönsk. Íslensk lög heimila að vextir og annar kostnaður lána sé samtals að hámarki 50%. Smálánafyrirtækin rukka alltaf 35.000%. Til að innheimta þessi lán beinir innheimtu fyrirtæki smálánafyrirtækjana viðskiptum sínum til Sparisjóð Strandamanna á Hólmavík. Já, þetta er auðvitað brot á íslenskum lögum. Í janúar skilaði starfshópur Þórdísi Kolbrúnu skýrslu starfsumhverfi smálánafyrirtækja þar sem lagðar eru fram nokkrar tillögur. Þórdís Kolbrún ætlar að leggja fram frumvarp á Alþingi í haust þar sem brugðist er við stöðunni. Og það sem að í mínum huga þarf að gera er að þessi starfsemi þegar að umræða lán sem er langt umfram það sem lögin heimila að þá sé einfaldlega kerfin þannig að það sé ekki hægt að rukka. Og þetta er annars vegar breytingar á hérna greiðslu þjónustu banka og sparisjóða. Þannig að það sé einfaldlega ekki hægt að innheimta lánin. Og hins vegar að neytandinn mun ekki þurfa að greiða umfram lögbundið hámark. Og þá má spyrja hver er ekstra grundvöllur slíkra fyrirtækja ef að þeir fara úr 35.000% á kostnaði niður í 50%. Þannig að þú ætlar í rauninni bara að stöðva starfsemi þessara fyrirtækja? Já, við þurfum að finna allavega leiðir til þess að koma í þannig fyrir að þau geti ekki stunda þessa starfsemi sem augljóslega fer gegn íslenskum lögum. Þórdís Kolbrún telur að það sé ekki nóg að upplýsa neytendur en það sé alltaf til fólk sem taki svona lán í örvæntingu. Stjórnvöld hafa haft samband við neytendastofu vegna málsins. Þórdís Kolbrún segir að ef stofnunin telji sig skorta heimildir til þess að taka á málinu, verði því kippt í liðin í frumvarpinu í haust. Ég vona að við komum með frumvarp bara í haust og það verði samþykkt þá hérna fyrir áramót. Þar sem eins og ég segi, við náum að svona snerta á málinu þar sem að það bítur, sem að er einfallega rekstrargrundvöllur þessara fyrirtækja. Iðnaðarmenn eru langt komnir með gerð kjarasamninga við Samtök atvinnulífsins. Sáttafundur hófst klukkan 10 í morgun hjá ríkissáttasemjara og stendur enn. Þar hefur undanfarna daga verið unnið að texta kjarasamning sem tekur til 13.000 iðnaðarmanna. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, fréttamaður, er hjá ríkissáttasemjara. Hólmfríður, er búist við því að samninga verði undirritaðir í kvöld? Já, það hefur verið stemt á því allan dag en þessar síðustu mínútur í kjarasamningsgerð geta verið ansi langar eins og við þekkjum fyrir mánuði síðan þegar lífskjarasamningurinn var undirritaður. En þeir eru hjá mér Halldór Benjamín og Kristján Þórður. Halldór, ætlið þið að skrifa undir í kvöld?
Við munum stefnum að því að undirrita kjarasamninga hér í kvöld á milli samtaka atvinnulífsins og samflots innæðamanna. Það er rétt sem þú segir, þessir síðustu metrar geta verið tafsamir, lengi býra fyrstu gerð og það er mikilvægt að við vöndum til verka, enda munum þessir kjarasamningar ná til 13.000 innæðamanna. En rúmast samningur iðnamanna innan þeirra launastefnu sem mörkuð var innan lífskjarasamningsins? Samtök atvinnulífsins reka og hafa alltaf rekið eina launastefnu og það verður að sjálfsögðu engin breyting þar á. En auðvitað er það með þeim hætti að við erum með marga viðsemjendur, það þarf að útfara hluti fyrir hvern og einn viðsemjenda og það er það sem við höfum verið að gera hér í góðu samstarfi við iðnamenn á undanförnum dögum og vikum. Kristján Þórður, telurðu að þínir félagsmenn verði sáttir við þennan samning? Já, við allan erum búin að vera að gera hvað við getum til að reyna að ná sem mest við inn í þá samninga sem við erum að væntalega fara að skrifa undir í kvöld ef allt gengur upp. Og við teljum að við komumst ekki lengra að sinni, þannig að við þurfum að hérna, leggja það í dóm okkar félagsmann allan að sjá hvað setur. En ég held að þetta verði að þarf að hafa svolítið fyrir að koma að þessu alla leið. Einmitt, við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu í tíu fréttum okkar í útvarpi og sjónvarpi og vefnum okkar rúf.is. Já, takk fyrir það kælega og við ætlum að fara til útlanda því að Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, er enn vongóðum að samningar náist milli ríkisstjórnarinnar og verkamannaflokksins útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Þetta kom fram í viðræðum May við Katrínu Jakobsdóttur, forsætisráðherra í dag. Á síðasta degi Bretlands heimsóknar Katrínar Jakobsdóttur, forsætisráðherra, lá leiðin í númer 10. Þetta hús sem þekkt af númerinu einu. Ekki rismikið hús en það leynir á sér. Þar tók á mótinni Theresa May, forsætisráðherra, Breta. Hér gustar í dag, ekki vegna íslensku heimsóknarnar, heldur vegna þess að varnarmálaráðherrann var rekin í gær vegna leka og það var það mál sem viðstaddir fréttamenn kölluðu spurningar til May. Forsætisráðherrarnir tveir ræddu viðskipti landanna, úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu og umhverfismál. Já, við eiginlega gáum töluverðan tíma í loftslagsumræðuna og það hún er auðvitað mjög ofarlega á baugi hér í landi þessar myndir sem gott því að þetta alveg gríðarlega brýnt mál. Þau eru að setja sem markmið kolefnishlutleysi 2050, ganga nú ekki eins langt og Íslendingar, við erum búin að setja markmið á 2040, en það er mikilvægt að við vinnum saman og það er þannig að þessar þjóðir getur þetta lært ýmislegt hvora vannari þegar kemur að til að mynda endurnýjanlegum orkugjöfum. Og svo var það Brexit, auðvitað. Framtíðin eftir útgöngu Breta úr Evrópusambandinu, til dæmis réttin til íslenskra námsmanna. Ég held að það skipti auðvitað mjög miklu máli að við tryggjum áfram þessi réttindi borgarina og frálsar fyrir fólk sér á milli og að viðskipti auðvitað risastórt viðskiptaland okkar Bretland að það muni ganga snurðulaust fyrir sig. Og það sem við höfum gert er að við erum í raun og veru búin að vera undirbúa þetta síðustu misseri til þess að þegar laust kemur í Brexit að þá séum við tilbúin með það að geta haldið okkar samskiptum snurðu lausum og jafnvel betri en áður, vonandi. Í kvöld heldur Katrín Jakobsdóttir erindi við London School of Economics og svo liggur leiðin heim á leið. Formaður Miðflokksins segir mjög æskilegt að fara yfir EES-samninginu og hvernig hann virki fyrir Ísland. Þriðji orkupakkinn feli í sér veruleg eftirgjöf vald til Evrópusambandsins. Hann hefur takmarkað að trú á að fyrirvarar haldi. Þriðji orkupakkinn svokallaði er á borði iðnaðar og utanríkisráðherra og er nú til umfjöllunar í þingnefndum. Orkupakkinn inniheldur löggjöf á sviði innri orkumarkaðar og sagði fjármálaráðherra á Alþingi í dag að ekki væri verið að framselja vald til Brussel. En af hverju ætti ekki að staðfesta orkupakka nú? Grundvallaratriði að við viljum ekki gefa eftir vald til erlendra stofnana og allra síst yfir grundvallar hagsmunni þjóðarinnar eins og orkumálum. Og það felst veruleg eftirgjöfvalds í þessu máli eins og það stendur hvað sem að líður þessum fyrirvörum. En svo hafa menn auðvitað takmarkað að trúa að þessir fyrirvara haldi frekar en aðrir einhliða fyrirvara gagnvart Evrópusambandinu. Tveir af átta flokkum á Alþingi, flokkur fólksins og Miðflokkurinn leggjast gegn því að samþykkja orkupakkann. Utanríkisráðherra sagði í fréttum okkar í gær að það væri holur hljómur í gagnrýni þeirra og að flokksforysta Miðflokksins hefði tekið u-beygju í málinu. Það segir nú sína sögu ef að utanríkisráðherra hefur ekki önnur rök fyrir þessum orkupakka en að ég hafi ekki einhvern tíman áður fyrir einhverjum árum stoppað pakkann þegar hann heyrði ekki undir mig og kom ekki einu sinni inn í sameiginlegu EES-nefndina fyrir 2017.
Sigmundur Davíð segist aldeilis ekki hafa skipt skoðun í málinu. Hann hafi alltaf haft efasemdur eftirgjöf valds til ESB og ítreka lýst yfir efasemdum sæstreng. Hann vill að máli verið lagt aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina því þar sé staðurinn til að fá undanþágur. En hver afstaða þín og ykkar núna, ja, gagnvart EES-samningnum og veru Íslands í því samstarfi? Ég held að það sé mjög æskilegt að við förum yfir hvernig þessi samningur að virka fyrir okkur, hvort við getum haldið betur á málum, hvað varðar innleiðingu EES-regna. Mannlaus flugvél sem prófuð hefur verið á einstaka flugvelli hefur þegar nýst til eftirlits með fiskveiðum í ríkjum Evrópu. Forstjóri Landhelgisgæslunar telur líklegt að slík vél muni í framtíðinni taka við verkefnum af flugvél Gæslunar. TF-SIF lenti á Egilsstöðum í dag en með vélinni kom förunni til Landhelgisgæslunar og fleiri stofnana. Tilgangurinn var að skoða dróna af gerðinni Hermes 900 sem Siglingaöryggisstofnun Evrópu hefur prófað undanfarnar tvær vikur. Við berum ábyrgð á gríðarstóru hafsvæði og umferð fer vaxandi hér í kringum Ísland. Þannig að við erum svo sem að leita allra leiða til þess að geta haft sem best yfirsýn og eftirlit. Þannig að notin fyrir þetta eru sannarlega klár og skýr. Þeir séða mér fulltrú að remsa, það reynsla sé mjög góð. Þykir þetta vera góð aðstæð til þess að prófa dróna við erfiðar aðstæðu séðar. Það dýrt að nota flugvélina til eftirlits og hefur Gæslan þurft að leigja SIF frá sér. Hún hefur þó sannað gildi sitt og myndaði nýverið meint broadcast. Drónin hefur einnig verið nýttur til að fylgjast með fiskveiðum og þessum hvalaskoðunar báti svo dæmi sé tekið. Ekki liggur fyrir kostnaðarsamanburður á rekstri dróna og flugvélar. Þótt drónin sé mannlaus, þarf mannskap til að stýra honum. Drónin ekki jafn öflugur á flugvélin, ekki ennþá. Hann þolir minni hliðarmynd bæði í flugtæki og lendingu. Búnaðurinn ekki jafn markviss og öruggur. Við eigum eftir svona 10-15 ár á flugvélin okkar og hvað gerist á þeim tíma erfitt að spá En það ekki ólíklegt að þessi tækni muni taka yfir. Norðmaður sem var fyrstur karla til þess að verða ljósmóðu þar í landi segist hafa upplifað fordóma í starfi vegna þess að hann karlmaður. Ljósmaðrafélag Íslands fagnar þessar mundir 100 ára afmæli. Af því tilefni fer Norðurlandaráðstefna ljósmaðra fram í Hörpu þar sem 700 gestir frá 27 löndum koma saman. Þegar litið yfir hópinn augljóst að langflestir ráðstefnugestir eru konur, en þó ekki allir. Jan Bakke kemur frá Noregi og fyrstur karla til að nema ljósmóðurfræði þar í landi. Blev utdannet í 1977, så det 42 år siden. Det var mange fordommer den gangen. Den gangen så var det ikke vanlig at menn heller var med sine hustruer som skulle føde barn. Så vi som var studenter den gangen, vi var sånn en slags stedfortredere for de mennene som ikke fikk være med på fødestuene. Men det var mange fordommer, ja. Til og med kollegaer, altså jordmødre da, önskade inte ha mig i fötsel när jag var under studietiden men det förändrade sig. I 100 ára sögu ljósmaðrafélags Íslands hefur engin karlmaður lært til ljósmóður. Eini karlmaðurinn sem vitað að hafi lært ljósmóðurfræði á Íslandi lauk námi árið 1776. En það þó ekki svo að engir karlmenn hafi sinnt þessu starfi. Ég fann sem sagt 60 karlmenn sem störfuðu sem við ljósmaðrastörf sem ljósmaður. Þeir voru jafnvel titlaðir ljósfeður og yfirsetumenn og þeir störfuðu allt land. En 1912, þegar ljósmaðraskóli stofnaður, sem hétt yfirsetur kvennaskóli, þá var þeim ítt út með lögum. Eftir það hverfa þeir á sjónarsviðinu. Þrátt fyrir að lögunum hafi síðan verið breytt af að íslenskir karlmenn ekki sóst eftir að verða ljósmaður. Kannski hefur verið eitthvað með karlmennskuna að gera. Þetta náttúrulega kvenna heimur. Jan telur þó ekki þörf á að breyta starfsetinu. Ég veldig stolt over að bli kalt júrmúr. Keppni í fyrstu greinum forsafarsgöngu Ísfirðinga hófsta á Breiðadals og Botnseiði í dag. Skíðagarpar á öllum aldri tóku þátt í 1,5 km fjölskyldugöngu og þá fór fram keppni í 21 km skíðaskauti. Aðalkeppnisdagur forsafarsgöngu á laugardaginn. Þá búist við að mörg hundruð keppendur taki þátt í 8, 21 og 42 km skíðagöngu.
Snjóleysi hefur sett strik í reikninginn í ár og því var upphafsstaður og mark keppnar flutt af snjólausu skíðagöngusvæði Ísfirðinga upp á heiði. Og upp á heiði förum við. Þar er Halla Ólafsdóttir á skíðasvæði Ísfirðinga á Seljalandsdal, skilst mér, því að þarna í kring þar er engin snjór og varla ráðlegt að reyna sér á skíðum. Nei, ekki nema mann að sé alveg sama skíðin sín. En undir venjulegum kringustæðum þá væri fólk að koma í mark hér úr 25 km skauti en er sem betur fyrir snjónum upp á heiði. En hér hjá mér Daníel Jakobsson, formaður forsvarsgöngunar. Þú hefur ekki óttast það í maíorka veðri undanfarna daga að þið gæti þurft að blása keppnin af? Nei, það er nú ekki kvarla á okkur að við höfum þurft að gera það en við erum þekkti fyrir það að við erum eiginlega aldrei á plani A og við erum heldur ekki á plani B núna, þannig að við erum upp á heiði og það bara verður flott. Þið hefur þurft að grípa til ýmissa ráðstafana til að láta þetta ganga. Hvað hefur þurft að gera til að þetta smelli nú allt saman? Já, fyrst fyrir 10 dögum síðan keyrðum við alveg ógrinni á snjóhinga á þetta marksvæði til að geta haldið gönguna hér. Og eins og sjáum að þá virkaði það ekki. Þannig að við fórum í vegagerð til þess að koma öllum keppendunum upp á heiði og erum búin að setja nokkra milljónir í að bæta veginn upp á heiði. Og svo náttúrulega búið að flytja alveg ógrinni af snjó á snjótróðarunum. Þannig að þetta er alltaf smetla saman og bara verður vonandi flott. Þessi keppni hefur verið haldin sér 1935. Er hún ekki of seint á árinu? Já, ísfisk veðurfar er náttúrulega þannig að það getur vel verið að keppninni verið svo frestað á laugardaginn vegna veðurs og snjókomu en, og svo verið komin aftur snjóru næstu helgi. Þetta hefur gengið frá 1935 en það er alltaf bara spurning, núna er ekki snjór og þá þarf að grípa til þessara að gera. Þið ætlaði að flýtir á næsta ári? Já, við ætlum að gera það. Það hefur verið í umræðinu nokkur ára að vera aðeins fyrra á vetrinum. Við erum mánuðu eftir næst síðustu keppni í þessari mótoru sem við erum í og svo náttúrulega global warming og þá þarf að bara huga til framtíðar. En það verða yfir 1100 keppendur sem að taka þátt helgina og þeir væntanlega fagna þessu kólnandi veðri, líklega þeir einu á landinu. Já, takk fyrir það Halla og þú, hún myndist á kólnandi veður og Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingar segir einmitt í spásinni að útlit sé fyrir frost víða landi í nótt og að það gæti snjóað við suðurströndin undir morgun og éljað á Norðurlandi. Á morgun hlýnar þó víðast hvar og má búast við bjartviðri með köflum og hita frá 3 upp í 10 stig hlýjast á Vesturlandi. Elín Björk fer svo nánar yfir spána að loknum íþróttum og það Kristján Arnarsdóttir sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. Fyrsta alþjóðlega stórmótið í CrossFit hér á landi fer fram í Reykjavík helgina. Í boði eru sæti á sjálfum heimsleikunum sem fara fram í haust. Fyrsta umferð úrvalsdeildar kvenna í fótbolta hófst í dag. Íslandsmeistarar Breiðabliks hófu titilvörnina í Vestmannaeyjum. Og argentínski knattspyrnukappinn Lionel Messi sýndi sem er bestu hliðar þegar Barcelona vann Liverpool í undanúrslitum meistaradeildarinnar í fótbolta í gær. Að lokum helstu atriði fréttanna í kvöld. Isavia er ekki heimilt að halda flugvél ALC á Keflavíkurflugvelli til tryggingar fyrir 2 milljarða króna skuld WOW Air. ALC þarf einungis að greiða 4% af skuldum WOW. Ráðherra neytendamála ætlar að stöðva starfsemi smálánafyrirtækja sem hún segir að brjóti lög. Hún hyggst leggja fram frumvarp sem kemur í veg fyrir að fyrirtækin geti innheimt lán sem bera ólöglegan kostnað. Loftslagsmál og framtíðarsamband Breta og Íslendinga eftir Brexit var meðal umræðuefna á fundi Katrína Jakobsdóttur forsætisráðherra með Theresa May forsætisráðherra Breta í morgun. Formaður Miðflokksins segir æskilegt að fara yfir EES-samninginn og hvernig hann virki fyrir Ísland. Hann segir þriðja orkupakkan fela í sér veruleg eftirgjöf valds til Evrópusambandsins. Þessum fréttatíma lokið, fréttir eru næst í sem var útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rú.is, verði sæl.